Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit, anda ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini n 25 furar 2021, d ass n lexmis, d ass n tefsut, d ass n tefsut. Ad awen-id-sekneɣ tteswira-yakini n temdint n Tizi Uzzu, d iṭij, tefsa, tebda tfessu ddunit, mazal akka waḥed n 3 yyam, 4 yyam, ad tekcem tefsut, tzemrem ad d-tawim aderyis, wa tessewwem seksu d uderyis. Mais ad nuɣal ɣer waddal, ad nuɣal ɣer waddal, d win i ɣ-d-yewwin ass-akini, bac ad d-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen, newwi-d sya u sya, nseyya ad neddu i lebɣi i kra i ɣ-d-yeqqaren acu ɣef kan d compétition akked le buteur, nseyya ad d-nawi wid iwejden ladɣa di internet, ur nezmir ara ad wen-id-naɣ akk iǧurnanen, iɣmisen i d-itteffɣen, nettaɣ-d sin, d widak i d-yettaken aṭas les informations n sport, wiyiḍ iǧurnanen nniḍen neɣ iɣmisen nniḍen, d les pages sportives i sɛan, donc c'est pas évident akken qqaren. Donc, ad nebdut, ma tebɣam, dɣa ɣef ass wis 15 tilɣuɣa ara d-yilin azekka n lǧemɛa akked slazekka n ssebt, anda tarbaɛt la JSK, akken teẓram, ad turar nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Ɣef wayakini, dɣa, wid akk i iqeddcen di tɣamsa n waddal neɣ la presse sportive, wwin-d ɣef temlilit akini, focalisin fell-as, akka am L'Expression, akka d-tettwalim dakini, L'Expression, yenna-ak: duel à distance entre les co-leaders, MCA, JSK, l'attraction. Ketben-t-id akka d-tettwalim: le choc entre le MCA et la JSK constituera l'affiche de cette journée de championnat. Kul yiwen yumen kan d netta ara irebḥen, yumen d netta i yebɣan ad yerbeḥ, ama d Lmuludya, ama d la JSK. Di tama-s, dima ɣef di L'Expression, yewwi-d diɣenni ɣef la JSK, ɣef wayen yeɛnan timlilit gar la JSK akked Coton Sport. Alors, dakini, akka d-tettwalim, L'Expression yenna-d: Lavagne vise la victoire face au Coton Sport. Ncallah ad d-yeḍru waya, même si yenna-ak ilaq s leḥder. Le coach des Canaries reste prudent, appelé à garder les pieds sur terre et ne pas crier victoire avant l'heure. Voilà, d waki i d-yewwi L'Expression. Di tama-s, Le Soir d'Algérie, akka d-tettwalim, yewwi-d ɣef CRB. CRB, anda i d-yenna ccabab n Belwezdad ad yerzu bac ad yurar d Mamelodi Sundowns mebla les attaquants-ines. Acuɣef? Akka d-nexdem l'extrait-ina. Le Béninois Marcelin Koukpo est suspendu pour cumul de cartons, Meki Ngombo ad yerzu ar la Belgique bac ad d-iɛawed lviza-ines, Ḥemza Belleḥwel, Swibaḥ sont blessés, soit rebɛa les attaquants ara ixaṣṣen tarbaɛt, donc tarbaɛt n CRB di temlilit-agi, la Ligue des Champions Africains, ara d-yilin ass n 28 akini, ass n 28 furar akini. Voilà, tura ad nɛeddit ɣer compétition, aɣmis nḥemmel ad d-nawi fell-as, aṭas i d-yettawi isallen, llan wid ur sen-yeɛǧib ara lḥal ayen d-yettawi, u diɣenni ur sen-yeɛǧib ara lḥal imi ara d-nettawi, nekkni d ineɣmasen nettawi-d une revue de presse. Donc, ça ne veut pas dire qu'on partage akk ayen nettawi, xas, yeɛni, nettwali leqdic n compétition neɣ le buteur, leqdic d ameqqran i xeddmen, ḥadrut ad tɣelṭem. Donc, ass-agi compétition yewwi-d ɣef temlilit-agi n Lmuludya akked la JSK, anda Deux, i d-ihi akka à la une, deux entraîneurs expérimentés face à face, Amrani, Lavagne, qui remportera le duel tactique? Akka d-tettwalim dakini. Di tama-s, ma nɛedda dima di les pages intérieures, Compétition yerra-d lwelha i tikkelt nniḍen ɣef Ben Yusef, anda d-yenna le retour, tuɣalin n Ben Yusef yettbin-d cwiya cwiya. Acuɣef? Yenna-d, ɛla ḥsab Compétition, Ben Yusef yemlal d Nassim Ben Abderrahman di Lezzayer, ɛla ḥsab Compétition, ça reste, c'est pas officiel i d-teffeɣ, mi teffeɣ-d di Compétition, nnan-ak yemlal yid-s di Lezzayer, imahat hedren ɣef les conditions n tuɣalin. Dima di Compétition, akka d-tettwalim dakini, steqsan Suyad, anda yenna-d on vise un bon résultat au 5 juillet. Suyad, akken teẓram, d netta i d-yewwin iswiyen ineggura gar la JSK akked terbaɛt Stade Malien. Donc, wa d netta yebɣa ad ikemmel dima deg wayakini. Di tama nniḍen, imahat ayen ara d-yerren lwelha diɣenni, d urar ara yurar Saɛdu Ṣaleḥi, Ɛeddadi, sin imyuraren i llan i la JSK, akken teẓram, mfaraqen d la JSK s kra iɣeblan, umbeɛd fran, ncallah. Ɛla ḥsab Compétition, akka t-id-isemma, l'heure de la revanche a sonné, lmeɛna-s imyuraren akken ad uraren akken iwata bac imahat ad d-rren ttaṛ imi ttaxren di la JSK neɣ amek. Waki, ɛla kulli ḥal, d urar, u diɣenni la presse, akken teẓram, tettawi-d les titres pour accrocher. Voilà, d wakini i d-yewwi akkit Compétition ass-akini. Ad nɛeddit ɣer weɣmis nniḍen, aɣmis nniḍen d Le Buteur, Le Buteur i d-iketben akkagi di tewriqt-ines tamezwarut, Lavagne chauffe ses joueurs. Gar-aneɣ sin wussan, yenna-yas, il faut aller chercher les 3 points face au MCA. Akka d-twalam dakini. Syin akkin, daxel n tewriqin, daxel Le Buteur, akka tettwalim d Ɛebdeslam. Ɛebdeslam, netta yewwi-t weɣbel ɣer temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Coton Sport, anda Ɛebdeslam yenna-ak ad nettaṣel d les affaires étrangères, ministère des affaires étrangères, bac akkenni deg tsaɛtin akka i d-iteddun, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna, bac ad d-awin ttesriḥat i Coton Sport, bac ad yerzu ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Dima Le Buteur, Le Buteur yewwi-d ɣef Kilongalonga, ɛla ḥsab akka i t-id-ketben, nnan-ak, il est prêt pour le Classico, imahat ad d-ikcem contre Lmuludiya, ur neẓri ara amek, ma ad d-yili waya neɣ xaṭi, akka tettwalim di les titres dihina, wwin diɣenni la convention de sponsoring avec Nouara, la marque Nouara, renouvelée di la JSK. Voilà d acu i d-wwi ɣef la JSK, donc, Le Buteur. Di tama nniḍen, yewwi-d diɣenni ɣef uɣbel yellan di l'USMA. L'USMA, akka tettwalim, yenna-d gare à un nouveau faux pas. Akken teẓram, l'USMA texṣer snat temliliyin s tineggura, d ayen i yessawḍen ar yiwet teswiɛt ḥercawen, neɣ une crise, mini crise deg uxxam n l'USMA. Ɣef wayakini, ilaq ad rebḥen NC Magra, mulac ça ne va pas di l'USMA. Voilà, di tama-s, toujours Le Buteur yewwi-d ɣef CR Belouizdad, anda, ɛla ḥsab Drawi, yenna-d tout faire pour revenir avec un résultat positif de Dar Essalam. Le retour des blessés fera du bien à l'équipe, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur. Donc, voilà, d waki i f-id-yerra lwelha. Di tama-s, aɣmis Horizon. Horizon yenna-d belli la 15e journée akini ad tili d tagnit anda Lmedya ad tewwet lmeǧhud-is bac akini ad tali ɣer wemkan amenzu, imi ad testeqbel Constantine, CS Constantine, akken teẓram. Voilà, u ad d-nesmekti di taggara, imahat, ad d-nesmekti belli yeffeɣ-d lexbar belli la CAF a désigné des arbitres comoriens i temlilit n la Zambie akked l'Algérie ass n 25 meɣres ɣef 8 n yiḍ di Harare, akka teẓram, la CAN 2022. Voilà d acu i d-wwin l'essentiel n yiɣmisen n wass-akini, i wen-id-ḥawceɣ akkagi sya u sya, ass-agi aɣ-yawi ccɣel ad nruḥ mebɛid, heggaɣ-awen-id la revue de presse, u ayis-iyi kan i d-ffɣen iǧurnanen akken iḥman am les croissants, les croissants yewwḍen 2000 tura yiwen dakini di temdint n Tizi Uzzu, qlil les pâtissiers znuzuyen un croissant à 15 dinars. Déjà 15 dinars, c'est très cher, surtout imeɣban i d-yettekkaren ṣṣbeḥ ttessen lqahwa, ixeddamen akkit, c'est akka. Kulci irennu, ula d ssardin tessaweḍ 100000, 120000 tura. Voilà, d takini d lḥala. D acu kan, d acu kan, akken teẓram, d tafsut, d tafsut quand même, malgré ça, tella tefsut. Ma tebɣam ad awen-id-sekneɣ tafsut, d tamdint n Tizi Uzzu i tettwalim akkagi, d tafsut, tefsa tamdint n Tizi Uzzu, voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-id-iniɣ ass-akini, di tṣebḥit-akini, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, tameddit, ur neẓra ma d-nuɣal s le direct neɣ xaṭi. Ad wen-iniɣ kan, leqdic-nneɣ ad yebda ad yettenqas ar zdat, balak ad d-tili yiwet tedwilt, tinna dimanche soir foot, tinna ad tt-nrespecti, ad tili, ma d les directs, icebba-yi-d Rebbi ad neqsen deg wussan i d-iteddun, imahat ad ḥebsen complètement, axaṭer nesɛa iɣeblan nniḍen, nesɛa, pour le moment, nedda i lebɣi, tura ad neddu i lebɣi-nneɣ ciṭuḥ. Yezmer lḥal, tura ur neqqareɣ ara, yezmer lḥal le micro ouvert ad t-neḥbes, mačči tura, mazal cwiya, mi netteddu ɣer wayenni, tura ad ken-nxebbreɣ. Aṭas i ɣ-id-yaṭakin sya u sya, ur fehmen ara d acu i d lmeɛna n leqdic uneɣmas. Alors, iwama, u iwami? Ur ɣ-terra ara tmara ad nettmerẓa d wid ur ifehmen ara timsal-nneɣ. Alors, nekkni nxeddem leqdic-akini bac ad naẓ ar zdat, bac ad d-nessali ṣṣwab, parce que nekkini ttbeddadeɣ ɣer tama n ṣṣwab. Anda iɣab ṣṣwab, ttbeɛɛideɣ fell-as. D ayen kan i zemreɣ ad t-xedmeɣ. Zemreɣ ad beddeɣ ɣer ṣṣwab, ma yella anda i qqimeɣ ulac ṣṣwab deg-s, nekkini ur yi-d-ttafem ara dinna. Voilà, d wagi kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-ǧǧiɣ s kra n ttṣawra akkin i temdint n Tizi Uzzu, ad wen-iniɣ tafsut irebḥen, ncallah ad tefsu fell-awen merra, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar tufat, voilà, ar tufat, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ar tufat i tikkelt nniḍen. Tanemmirt.